Khorang The Voice o tini naidi. Puilano lamsogo Khorang The Voice channel o. Haino hai Tiprasa rokno yoksama rinai. Sai khwnarikha tini bini khuk baithang baino Cabinet Minister Animesh Debbarma bo haino bini o choba o yak phulok swmai phainai hinwi. Tei tini borom gwnang Jagadish Debbarma bo haino thangwi malaimani nukjagwi tongkha mangpli rogo. Mononi nokharwi Kumarghat phasingo lahar himnani yapri sekha. Tini phungni mai chajaknai Nalkata o sogwi tei Kumarghat lai tini Chithangsora o bathaknai hinwi sai khwnarikha. Borom gwnang MLA Paul Dangsu no bo haino hambai yapharkha bini chubachuni bagwi. God bless you, my young leader, Mister President. Sir, kisa kok kwchari sir, kom hai kok kwchara muchung. The youth, Nang kaisa, joto ni sa rohor mungkai ang jolkha sa, mwthang rok mano, mano, hamdi, mano ang tiyai nung susto khe sobi da di kok, baba. Ang sana muchungo, this is the first time any Tripura youth leader making a bold decision to go and to reach in Delhi, walking near about 5,200, 5,221.6 kilometer. I bless my dear young leader, David Murasing and others with him. Sab sabo thangnai locally saimaya, norok bo thangbainai. Ang bono belai belai khe blessing khaio. Be honestly, you will make the new history and he is taking a decision to attain the Tiprasa Accord. Obo bo success wngnai. Jotoni thani ang norokno bo chobani koboknai. Chwng bono jotono sori kaham kwrwng khai Ishwar bono belai khe logi rwthung. Bono je Delhi sogwi yasak sori kaham tonwi sogwi thung, bo kaisa laibuma swnam thung, ebong chwng future o bini logi tongnai. Boni bagwi bo je dino 5th July decision nawi Rajbari ni bisingtwi nokhorwi Bubagrano yakung romwi khulumwi mwtai nok brum brum nogo habwi ama mwtai Tripureshwari no, 14 debota mwtai no bo twi rw rwwi yakung suwi phaimani bagwi ang belai khe tongmaliya, o dino ang logi rimaliya, haiphano ang uansukha, mo ani khoroksa senior okra wngwi bono ang sahos rwnani nango, bono ang teibo bwkha warthung hwnwi ang bono logi rwna bagwi tini nokhorwi ma phaikha, ang tabuk je mansak bini logi himnainai aswkno. Hambai. Chwng chini je Delhi pedal march, chini loge Dangsu Kumar tongo. Belai khe bo responsibility nai chubakha. Chini borom gwnang MLA Paul Dangsu, bo tabuk bortomano Delhi o bubagra bai Minister of Home Affairs o rengjagwi thangjak. Bo bo belai khe help khai horkha. Tei o constituency ni joto borok help khaikha miya o. Tei bishes khai chini MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma, youth and energetic MDC, bobo teibo hinkha, help bo khaikha. Tei miya phano kwbangma artist rok bo phaikha, help khailaikha. Tei kwbangma lukurok help khaikha, hambai ma yapharo. Kwbangma societies rok. Hingkhe o movement, chini political movement ya, o movement Tiprasani movement, o movement chini adhikar ni movement, o movement khorang khwnaya sorkar no, khorang khwnanani, mokol phiya sorkar no mokol phiyanani movement. Hingkhe tinini update bang khe sanai, kaising phuru no call khaikha, chini puila o chini cabinet minister, chini Animesh sir, bo kha tongwi maliya, bo minister cabinet hinkhe protocols tongo, haiphano bo protocols swbai phano o movement no logi risinai bo kha tongjak maliya hinwi bo phai tongni sao 2 ghonta bising sok phainai hinwi. Tei boni bagwi chini ADC ni chairman, ADC ni honorable chairman tei most senior leader, chini Jagadish sir, bo bo phai tongo tei ghonta kaisa bising sok phai, already bo khe Teliamura cross khaikha, sok phainai hinwi bo saharo, karon borok jotono protocol swnam borok. Kintu protocols bai chini dopha yokya, nangkha khe jora jora o dopha no phiyok nangkha khe, dophani khorang no jodi sorkar ni thani langkha nangkha khe, protocol swbai bo movement ma khaio, protocol swbai bo chwng joto loge ma rwlaio. Hwnkhe aboni bagwi no borok tini phai tongo. Hwnkhe chwng tabuk thangnai puila o Korom Twisa, Kormo Twisa, Koromsora, Kormo Twisa ni Nalkata o chwng jotono hokso mai chalainani bebostha khaijak yang ni chini leaders rokni bisingtwi tei lukurokni bisingtwi tei boni pore Dharmanagar laiwi kaisa jaga ang bumung kok kwsa. Dharmanagar, sorry, Kumarghat lai, Kumarghat lai kaisa chini Situngsora, Situngsora kami o chwng tini stay khailainai hinwi tini schedule wngkha se. Hambai. Norok nai tongo Khorang The Voice.